Hundreds of young girls who are part of the second Inkciyo event at Qamata Great Place danced and sang at the top of their voices in celebration of their purity, culture and identity. They come from different towns across the province such as Nyandeni, Ngobo and Lady Frey. Isenati Mgweto from Ngobo says that since joining Inkciyo in 2021, she has learned not only about abstinence but also other life lessons. Inkciyweni sifundiswa ukuhlonipha, okwesibini ufundiswa ukuziphatha. Umntana wenkciyo akenzi nantoni na. Izinto ezenziwa ngumntana wenkciyo ziyabalwa. Uyubone futhi ukuba akana freedom ininzi umntana wenkciyo. Unayo but illimited lo freedom leyo because yena unalento wayithathayo ingathathwa nangubani iso lakhe. The chairperson of Inkciyo Eastern Cape, Nowethu Digo, says the aim of the ceremony is to prevent teenage pregnancy and sexually transmitted infections in the province. Currently, the Eastern Cape has the second highest number of teenage pregnancies. Si preventa teenage pregnancy. Senzela abantwana bethu bakhule be clean emizimbeni, be clean bezintombi nto bengangenelanga zizifo ezithelelana ngokwecansi. Kule nyanga ye World AIDS Day senzela abantwana aba bazintombi sithi lo mgqeku esinawo apha ngoku nguwona esiqinisekileyo ukuba lu-free kwi-HIV. As a form of encouragement and applause, these young women were gifted a cow by King Dalimvula Matanzima. King Matanzima says their role is to conduct oversight as women are rightful leaders of their tradition. Ndiyayazi kuba abakhona amagingxigingxi bakhona abantu abanye bambi bomangala uba hayi abantwana bethu phaya kuthiwa bahlolwe ngendlela erongo. Ndithetha ukuthi ke izinto ezinjalo zizinto esizigadileyo. Abantwana abasayazi into emalunga nobuntwana, batsibela izinto zabantu abadala. Yabona lento izawusinceda into yoba umntwana ayazi ikwekwe into yoba ikwekwe iyalimaza ngenye ihlobo, nekwekwe iyazi into yoba xa ibona umntana oyintombazana ayibona isilwanyana. The Western Timberland has reiterated the importance of Inkciyo, saying despite contrasting views about the ceremony, it is a tradition that needs to be kept and safeguarded as it is a necessary rite of passage for young women. I am Yamkela Mchiyo for MPK News in Qamata.